Africa Content TV. Títí lára bákanà tó kí kókó kú. Ibi àárín kankan, ẹyin bí àárín, wọ́n pè lágbólé Pasuma. Torí bẹ̀ la gbé títí pẹ̀lú bẹ́ẹ̀ túbàtì o, agbára ìdára mi. Ibẹ̀ la gbé títí pẹ̀lú bẹ́ẹ̀ túbàtì o, agbára ìdára mi. Wọ́n náà bá tó gbàdúrà ká tó tẹ̀síwájú ní wọ́lá. Àwọn nítorí bá ti tẹ̀síwájú káwọn fa àwọn tí wọ́n sílẹ̀. Àlàfo ẹ̀fẹ̀ Mushin àrùgbò òde Òbáṣe. Ẹni tó kọrin ní Mushin, ó tó ní Mushin, ó náà ní Mushin, ó tó bá sí Mushin, ọ̀pọ̀ káàkiri. Àwọn tó lè yí àlàtọ̀, àwọn ọmọ ló dá sí sórí lórí sí tó yẹ. Mo ti gbàgbé pé ó ti ń tọrọ òwe ṣe. Ìdí arúgbó làwọn àgbà ìbọn.